Yap, ini dia mesin terbaru, mesin hidrogen. Mesin tersebut merupakan pengembangan lebih lanjut dari mesin 3 silinder turbocharger 1618 cc yang ada di GR Yaris. Bedanya, mesin tersebut tidak lagi membakar bahan bakar minyak, tetapi membakar gas hidrogen yang diinjeksi secara langsung. Teknologi mesin pembakaran hidrogen ini masih dalam tahapan awal pengembangan konseptual dan eksperimen, serta belum siap dikomersialisasikan. Kalau kalian ingin melakukan perawatan, perbaikan untuk kendaraan mobil kalian dengan berbahan bakar diesel maupun bensin, kalian bisa melakukannya di bengkel Grand Share Medan. So, kita akan tunggu kedatangan kalian. Ingat, mobil sehat, keluarga bahagia.